Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munah di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Di hamuna amanami inanami hahanggi pinaribot bohal na arga jalana marsituhu na pinasahat ni debata tuhita di bagasan partikian minggu sadarion di namarlas ni roha hita patupahon pesta gotilon tarenet mai sian Job biddu 20 mamuka mai sian ayat 10 Rodi ayat 10 pitu. Songonon madidok disi. Alayang go ibana diboto do dalakku. Tungsura diuji ibana au songon sere napita ma au ruar. Sai marsi hohot do patu majujur bogasna. Sai hui huti hut dodalanna dang dung manib bilau dang dung hulao si tona naruar sian pamanganna gumodang do huradoti hata akan naruar sian pamanganna asa hanguluaku sadiri. Alai tahe parhatasada doanggo ibana tungi semanatuk manogang ibana jala guru lomo nirohana do di pasau saina paujungon na do sakap nirohana hian taringot tuau jala tung namaragam do akasi songoni di bagasan rohana ima alana ubain tung tarsonggo tau maradopon bohina molo sapala hupikiri akahitir doau mida ibana nunga debata nama bibiari rohaku jala nasun hinagogoi mabuk bahiau alai dang mian mago rohaku anggomida kolom ni parnida aku manang mida au sadiri pe na hinukupan ni hahulomon nuai ima yanggo sahatna molotadok hita marhapor seau tu debata songo dia do hadirion ni debata natatadda di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulutta. Siapakah Allah itu dan bagaimanakah dia sebagai pribadi yang sangat luar biasa berkuasa memelihara, memperhatikan, mengasihi, menopang keberadaan hidup kita selagi kita hidup di tengah-tengah dunia ini dan mengaku pribadi yang percaya kepada dirinya. Alana jolma do hita adong do pikiratta, adong do pakiralaatta, adong do perasaatta. Kalau kita punya seorang sahabat, pasti kita punya konsep tersendiri kepada sahabat tersebut. Molodong 20 dongammu, pasti do 20 konsepmu. Taringot tu dongammu na 20. Dak sarupai. O molo songonon do pangalahonion. Molo on iko songono do harohaus si bayono tuson.
asa gabe songonon ibana tuau. Jadi na jelas molo dong dongan. Kita tidak tahu melaksanakan konsep yang ada di otak kita menyangkut teman kita itu, menyangkut pribadi itu, maka komunikasi tidak baik. Otomatis doi. Tunggu HP padokmu tu sahalak jolma mulai do kokoi donganmu, tapi kamu tidak menjadi pribadi yang mapan menjalankan konsep yang ada di otakmu menyangkut soal dia, persahabatan akan luntur dan dia akan lepas dan kau akan dilepaskan. Songonido amang do tamu inang hapor seaon molo tadok kita martuhan ngasongono gajang ni umurta ngalilik kita HKBP, ngalilik kita maka tidak kau dirita porsea tu debata di bagasan Kristus Yesus. Lalu ketika Tuhan datang pada hari ini bertanya kepada kita, bagaimana konsepmu menyangkut tentang saya kepada dirimu ketika engkau mengatakan dirimu percaya kepada saya. Anggodang adong doi tumagom mahitaw ng gabi Kristen. Atin na holan na marsipaula-ulador hapor siya ono. Alana molo sa takas doi dang marupa kita. Alana molo sa takas doi amang doho tamuinang dang mapakorhon hapor siya oni tungulutta. Hola formalitas sabing doi lohot di hadiriotta. Marbinggu halaka, marbinggu hita. Martangyak kalaka, martangyak kita. Pesta kotilok kalaka, pesta kotilok kita. Emena masak di gaga ursa, ina masak. Kesimpulan na marsipaula-ulador si Job sa mulai si kolaminggu hita ngata boto ise si Jopon iya si Job imanaposo ni debata nasatia do ibana nasangap do ibana jalan nama mora si tutu do ibana di luakna alai di boto horo marsitaonon na dokdok marsitaonon na bolo ni bana jala si taonon na masa tu dirina di paloas debata jala si taonon ni marharoroan sian sibulis alayala ni hasation na maradopor debata mago sude artana gabe marsakit mana di tonga-tonga ni ngoluna ribur sude gelengna dibuat halisuksung saharodi tu namodo mimana di gijang ni orbuk dungi di pamalum debata di pasuang debata margadda muse di leo debata pasu-pasu tu ibana ala ni hasatiaonna. Hanya itu mungkin yang kita tahu tentang Job. Amang doho tamu inang ho dongammu sibolis debata tabai jo satabi di tuhutuk tada saya sebagai pribadi yang percaya kepada Tuhan, saya punya konsep tersendiri kepada Tuhan yang saya yakini. Dan itu tidak sama dengan engkau. Temanmu, dia punya konsep tersendiri kepada Tuhan yang dia yakini dalam hidupnya. Sibolis, dia punya konsep tersendiri kepada Tuhan. Tuhan punya konsep tersendiri terhadap dirinya. Siapakah dia? Pribadi Allah yang memiliki segala sesuatu yang ada di dunia ini. Ahama konsep ni sibolis taringot tu hadebatao tu sojo komadan makatai johita tarsongoni majorupani ay yang gotam doi si Jobi ido perdia doi pajala sempurna huria sempurna doi enamorazong doi ate ido nasangap doi di huriai nasangap doi di luati nasangap alai alok si dohonok kutuho ahamai siakodo haroroan ya kahasangaponi ido audo mangaleoni tu ibana ala napatut do dirajumero hakku kuleon hasangaponi tu ibana uban nagabe uleoni dohot haki pason ni pamatangna sianau doi kehormatan kebaikan hidup kesejahteraan kenyamanan dan yang identik dengan itu semua bersumber dari saya. Dan saya yang berhak atas itu. Saya yang memberikan kepada Job. Alai songono majobah. Ai alaniak kana pinasahat midoi tu ibana.
uben nagabe setia itu ho, uben nagabe dipuji ibana ho, uben nagabe dipasang api ibana ho, uben nagabe di hati dakon ibana ho Tuhanna di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna. At surah dangadok saluhut nai gelandangan nguluna pogosi mana nalea imana di tonga-tonga ni nguluna marsahit-sahit ibana anggoi madaudui siako. Kemudian Tuhan berkata, tidak, saya jamin dia itu adalah hambaku yang sangat setia. Walaupun segala sesuatu yang ada pada dirinya diambil atau hilang, dia akan menjadi pribadi yang senantiasa setia menjadi hambaku, dan dia akan senantiasa memuji dan memuliakan diriku. Atau kubuat mai sudah di mana? Buat. Amang doho tamu nang dibuat. Dibuat maha hipasoni di mana? Molo marsahit tamu. Hati dak konomu dua dong debata. Ini soal konsep. Molo marsahit tamu. Sahat rodi tuna peak-peak digijang ni orbuk, digijang ni bulung ni pisang. Natogosian pamatangmu dirgak jala totong hisa di bagasa perdalanan di ngulum, tapi tiba-tiba engkau akan menjadi manusia yang sekarat. Haci do namar sahi tamang do hotaminang iban nahipas do hitan waeng dihormati halak ay molonung na salili pamatakta di ida so di ida nama hita. Bahkan jujur, istri kita sendiri belum tentu pribadi yang sayang sama kita ketika kita sakit. Suami kita sendiri belum tentu setia memelihara kita ketika kita sudah stroke. Bisa seperti itu. Diri kita sendiri loh. Tabayak ko mazamang dohot tamu inang ngulu na si songonima di mulanay ngulu ni si Job. Alero de bata buat. Jesi bolisi pe bodo mapek kita marsahit. Jalaragam do cara di si bolisi mapek kita asa gabe marsahit. Dunia mang dohot tamu inang sudeya nakon ni si Job ripur mate dibuat halis suksung. Mula kimana siya sadainganan ngamar matea sude ya nakon no hagabeon. Amang dohot tamuinang molo dibuat debata hagabeon ni siyako. Olo doho makatidak ko na dong debata di tonga-tonga ni ngulum. Olo doho marsihohot totong mamuji pasangapon goar ni debata di ngulum. Basidak kasugabe ngetor nek sirang. Lau sadong do pe manulubi sirak komai. Sadong danak dapok musyani. So dia tu si manang naaha. Molo sadong danak di tonga-tonga ni keluarga, belum tentu si A, belum tentu si B naso hasea. Alai biasa na saya parupuan do gebe sasaran ni nasi songoni. Molo sohot sada bawa tu sada perempuan diklaim langsung perempuan itu maaf, perempuan yang tidak mampu memberikan buah daripada rahim. Unang majo lo tu debata, tumar rumah tanggau majo. Halania mang dohotoy nang molo dibuat hagabeoni siako. Songon halak batak kitar gado di hita hagabeon. Jalaido rapar jolo, jumolo do hagabeon hasangapon hamorao. Ay mago do hamoraon dohot hasangapon moloso gabean. Jadi arta na sumurung di halak batak adalah pinopar hagabeo. Amang dohot toy nang sehat mahita gajang maumur niya kaya nakon paparamu sa luhut na alayat sura majo khobar tuturpu jamitaw manang out sugari nakpedak si pakyaw sugari suga dohori dibuat di sude syakko holo doho satia tu debata holo doho totong makatidak konadong debata di ngulum boy do dihaposi honak pedisi taunon nasi songoni hadir debata bahwa dalam penderitaanmu yang paling menyakitkan itu sekalipun engkau menjadi sakit
anakmu semua diambil dari hidupmu. Maukah engkau tetap bersaksi kepada semua orang bahwa Allah itu bersama-sama dengan engkau dan dia adalah pribadi yang tidak pernah meninggalkan engkau? Amang dohotoy nang hinatabo ningoluo dangarta. Suku kamu mojok kana moray. Pasugari makatay hamu ay mga bedo hita dingoluon. Rona pogosi tahita bunayate opusian mi pitu motor nanin na. Dungiro na moray tabonay opusian wan song dipikir lagi ha hola japitu nga mangukor. HP na moray japitu pagi pemuse asaboi naing modem. Menurut penelitian, orang yang memiliki fasilitas dialah yang lebih banyak memiliki beban psikologis. Jelapatan nah ikonodo do hamu madok cukup. Kerja ya, kerja. Cari uang ya, cari. Ikon hirhodok, hido. Dang boy dang. Dang boy hola berperkutangan. Dang lomor hari di mata kita pugus. Tapi yang paling indah itu Bapak Ibu Saudara-saudara, kita melakukan semua aktivitas kita dengan baik, tapi kita harus merasa nyaman dalam keberadaan kita supaya kita dapat mengatakan cukup. Kalau Tuhan kasih rezeki, terima kasih. Apa yang ada sekarang hasabapon, hamulatehon, pangan, dai, nikmati. Molota pakilalahon debata rabdohot tita. Di sudena adongi di hita, kecil atau besar. Wah, itu yang paling nikmat. Naungeri ngasejahtera goluna dari segi harta, tapi dia tidak bisa merasakan Tuhan bersama dengan dia. Ini yang paling parah. Dok majunaing holam malu hamusyak kopiton. Jujur majuena. Bereng magudang ni zol mana marmatiani. Ayalani hipas mudo. Daun. Ala ditugus ni pamatang mudo na 1 tahun na 2 tahun on di masa ni kopiton di banda boy hohipas. Enggak, sama sekali enggak. Kita harus meyakini Tuhan memberkati kita. Seleksi alam yang membuat kita sekarang hadir di sini bukan obat. Bersyukurlah pada hari ini kita bisa hadir di sini. Epadita pe gudang dona mate. Itu pe gudang dona mate. Ruas pe gudang dona mate. Semua dihantam. Yang kaya dihantam. Yang miskin dihantam, nasangap dihantam. Bayako kamu mah, namora situtu, dangadong na mangululhon. Tu perbedaan ini. Hanya diantar begitu saja. Kemudian istrinya sendiri, anaknya sendiri, cucunya sendiri tidak bisa menghantar dia ke situ. Jadi ini adalah peperangan yang tidak memakai senjata dan tidak ada di sini sebagai pemenang. Ido neng dohono di Portibion, molo bertikai Portibion alaniaha. Alani perluasan niaka kekuasaan, alani politik, alani kepentingan. Kalau selama COVID ini tidak kepentingan siapa-siapa, dia tidak orang, dia tidak manusia, dia tidak kelihatan, dia tidak pakai nuklir, dia tidak pakai senjata, tapi semua dihantam dia. Jadi marlapatan dan gumogo jolmai mangaradoti dirina dan gumogo jolmai mangarasipot dengan najolma. Alai boido baino ni debata, boido paluason ni debata, masa di tonga-tonga ni Portibion, mangarasipon hadirion ni jolma, asa sadar jolma di hasianganon, ise ibana, hobar tu dirina. Jalan amang doho tamu inang natuma bo jolma di Portibion, ima molo di pakilalaho ni mana tungaha pena masa di tonga-tonga ni perdalanan ni ngoluna, hot debata madongani ibana. Jedang adong beed de songon dehon ni parari kamisi. Lulu doro haki di dia do. Itu teologianya ini. Nah, jadi hitam daun angguau haposi do tarilu au martaunuda lasniari anggotu haki dada hai likam sian hadiriokku jala hadirion di debata songgop tu hadiriokku dang diukur marhite arta. Jadi asa dua kita berpikir. Dang diukur marhite hahi pason.
marsahit manang nakipasau debatado napunahau di tonga-tonga ni pardalanan ni ngulukku mate manang na manguluau manotong doau gabe jol mana marhakotan tu hadirion ni debata dunia mang doha tamu inang jol mana tu maboy sema jol mana mangat tu si taringot tu namasa di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna isima jol mana do mangol ima jol mana lilu martuhan di mana aledang boy diri siki imana aha maksud ni namasa di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna nak pesota ratusan marhiti pikiran alaya la marhapor siaur do imana mangula do toddi di bagasan ibana laho mangalehon pangatusion taringot tu lapatan ya kana masai di tonga-tonga ni pardalanan ni nguluna amang doho tamu inang ido si memehonommu tu gelengmu jala ido lapatan ni namar Tuhan ido lapatan ni namar haporsia anggo di doko kalak do tu hita opusi tigor nga masuk ko parari Kamis sota bartam wah ini terlalu kecil kalau kita menilai Allah hanya sebatas harta halak nadao siat debata pe mamora do iban nedok si bolisi olo do ho mano baau molo olo ho mano baau huleut saluhut na tuho na adong di toruon waktu Yesus diuji di bukit maukah engkau menyembah aku semua yang ada di sini kota ini akan saya berikan kepada dirimu asal engkau mau memuji saya Roma Yesus idokon dak tua hadiau saluhut nai molo gabe agoat doau di hosakku. Kemudian ketika Yesus lapar, buatlah batu ini menjadi roti. Kemudian Yesus berkata, "Aidang holan marhite si panganon butong jolma. Alai butong do jolma tong marhite hatane debata. Marhite hati gor. Lani amang doho tamu inang molonunga marumur kita 70 tahun. Ini yang harus kita wariskan kepada generasi kita. Pahopu hasian, jangan sekali-sekali engkau berkata bahwa Tuhan meninggalkan engkau. Walaupun kau pada hari ini bergumul secara luar biasa dengan penderitaan yang sepertinya Tuhan perkenankan itu berlangsung dalam hidupmu. Tapi ingatlah, nenek sudah merasakan itu, kakek sudah merasakan itu, bahwa Tuhan itu adalah Tuhan yang sangat setia bersama-sama dengan orang yang percaya kepada Dia, dan Dia tidaklah pribadi yang pernah meninggalkan orang yang dikasihinya. Anggo songoni inang tabu mahamu budari petabu mahamu modom na adongi penoaing pasaha ma ramoti matuhani sulit mobil nepitui ramoti memang masuransi demi aletong dok ramotam masih roham dia nah kos-kosan nai sanan adong nuangi 20 kamar ay lari do si cawe na toris yani sebelum tu dia lau saya guru di homa tuhani toy mak anggap mai songonobat 2 kali 3 atau 3 kali 1 sekali makan tamang do tamu nang moloido tapake kita akan panjang umur, imun kita kuat, kemudian makan kita selera, kemudian kita senyum kepada semua orang. Dan kriminal, amang doho taminang kita yang memanage keberadaan hidup kita. Dibuat si polisi masa luhutna na dirajumi rohani si polisi na mapai las rohani si job jalan na mapai porsea mana tu debata diambil semua hotdo satia si jobi tu debata. Ima konsep ni sibolis taringot tu debata. Aha mamuse konsep ni dongan nai si Elihu, si Elipas dolana kanasing. Apa konsep temanmu tentang engkau? Eda, ay tadahodo pu si Bonuri, ay songono ni nanay ngoluna, ay ahatok so songoni. Ay ngay tadaho ikan? Nga. Ukuran kita seperti itu. Ngeri dong lo si patama. Taripu do ngata boy makokopita. Molonunga masa si tauno tuhita. Si pata ditiki hasangapot taido. Ditiki lengkap do sude. Dison.
dungi eda dungi nang binoto mang naha bejo tuiba duk salpui. Standar kita hanya itu. Standar hasangaponido sifata mabai dongan menyanjung keberadaan kita. Tapi ketika kita jatuh, ketika kita terlempar, sepertinya orang tidak mau melihat. Jala dihumi musehita. Patut dotok songononi situai indah museh. Patut dotok songononi oppusi bonuri indah museh. Patut dotok songononi oppusi tigori indah museh. Ngeri. Ya, jadi sahabat yang paling baik adalah sahabat yang mencoba mengetahui apa yang menjadi pergumulan kita ketika kita terjatuh atas pergumulan yang berat yang kita alami dan harus kita hadapi dan kita menangkan di dalam kehidupan kita. Dan dia menjadi perpanjangan tangan Tuhan untuk menopang keberadaan kehidupan kita. Si Elihu si Elipas, bahasa tok sosongoniho, suhegara ko pilit tomu, mau inna. Ngapa kecil huwa mang pilit tahu ukuran di pasu-pasu ni debata. Emar pilit tahu dot tu surgo. Syarat ni huria doi, alaiko garar mudai. Tapi terlalu kecil. Molo marhite hepeng do nagabe ukuran ni debata masu hita. Aya dong rekening ni debata. Nak pe ko pasahatot tai itu proses perdalanan ni huria. Ay molo marhite silua boras manang silua eme do pasu-pasu pasahaton ni debata tu hita. Ay mangat debata. Sotung lewo ko boras mi. Taruh dulu beras itu. Mau pesta kotilon sekarang. Besok Tuhan mau masak, katanya enggak ada lagi. Ngapa kecil hu? Jalannya amang doho tamu inang. Kalau hanya kesejahteraan, kekayaan, kehormatan yang menjadi ukuran kita menyatakan Tuhan itu ada, menyatakan Tuhan itu berkuasa, menyatakan Tuhan itu ajaib, menyatakan Tuhan kita itu mujizat, itu sudah terlalu kecil bagi kita. Nantinya kalau itu yang menjadi ukuran ketika semua ini diambil dari kehidupan kita, kita akan menjadi ateis yang tidak mengakui adanya Tuhan. Alaya dong debata asa dihapor siejol mado na adong do napuna portibion. Adong debata asa dihapor siejol mado dakko napuna ho. Adong do napuna ho. Adong do napuna ho sami. Adong do napuna pamatang mi. Adong do na menentukan masa depanmu. Adong do ngolu na pinarade ni debata duksal puho siak kasiangano. Alani kamu patut bersujud, kamu patut bersembah, kamu patut merendahkan diri bahwa ada penguasa, pemilik dari dunia ini, pemilik segala sesuatu yang ada pada kehidupan kita. Dangalannya kaisa luhutna, alani marsahid, hipas, mamora, pugus, lea, sangap. Kita tetap menjadi pribadi yang mengaku bahwa Tuhan itu adalah ada. Kecewa memang ada tudongan naik dong aku pungo nama mabayon langsung oni mapadok ni bayo tua memang nasudenggat do habe panobok kutu debata ibanda gabe marsi tawono naw memang nasuhu garari do habe katanggung jawab putu tonga-tonga ni huriai ibanda huai nasi songonon amang pait naik habe Roma si job madok sugari adok tibangan lae dangut tigor hosianau daudo be tigor ausiako molo adok tibangan taringot tu dosa daudo pe ubadia nau siako daudo pe usatia anau siako alai na law si dohonokku molo masa pe na masa si songon itu tonga-tonga ni perdalanan ni ngolukku anggo ubah dang barani au manguhumi debata alai holanon molo songoni pe padok mutu diriku sogo pajupang dohami do Tuhani anggoi kotak kasakku di ibana enak kan? Kemudian setelah semua itu diperhadapkan kepada Job, dia bertanya kepada Tuhan. Molo lam jonok kita tu debatai nang dohot tamu amang, bodoh kita berbeda do ibana. Natabu berbeda di bagasak kolong.
Natabuah merbada di bagasan namar si haposan. Coba bayangkan kalau kita berantem sama anak kita. Jangan kau cakapin aku 2 hari ini ya. Kan itu kok tu burumi. Jangan kau cakapin mamak 2 hari ini. Habis sebenar ramalala 2 tiatem. Kalau masuk burumi, ibarat ke ruang tamu. Dan ditegur ho. Sakit. Tapi nikmat. Dungi marsi haulam mamuse, mardame mamuse. Tapuk ni pusuk-pusuk kon. Songoni mamuse nama bapa tu nama anak. Dok lana kenasi. Begitu si Job. Kemudian Job bertanya, Tuhan, daktar ado piau, papa ini dong akot tu au. Daktar ado piau, papa ini simboli situ au. Ayah ada tutu. Nama asa di tonga-tonga di perdalanan di ngolukku. Ala ni gudang ni dosakku do. Ala ni gudang di pangalaw siyokku do naso sumat di jolom. Uban nagabe masa si taon na balgon. Di palwaso tu tonga-tonga di perdalanan di ngolukku. Kemudian Tuhan senyum-senyum. Imannya sudah semakin bertumbuh. Hita peta halas sodonak kaporsuhon. Hala di horhon haporsuhon ido habengeton. Jala di horhon habengeton ido hatawon. Jala di horhon hatawon ido pak kirimon. Molo mane te penak sipata ilumi mangado pingolwon. Munang itor madele ho. Edang ngalani papahenam musipata ben nagay memasa na si songon itu ho. Orang menderita apakah selamanya karena perbuatannya? Enggak. Orang menjadi miskin apakah selamanya karena perbuatan dia? Bukan. Ada orang lain yang merampas haknya. Makanya kita sadar, apakah kita pribadi yang membuat orang menderita atau enggak? Cipugus sita. Mungkin karena kesempatan dikuasai oleh orang lain, sehingga kita miskin terus. Coba dikasih peluang ke kita. Di keadaan struktur, keadilan, kedamaian, kesejahteraan yang berpihak kepada orang kaum lemah, semua akan sejahtera. Di huria pemasa do di sesongoni. Kalau nak kana morai do tapasanga. Jala hudulan ni pe hok do si torus dan gue tukari satabi amang. Jemolo dan gulo tergantung tu si. Alani amang do tamenang. Molo si pata pe masa si tono ni hapus mailumi. Hapus. Alai iko berengom mo do rupani Tuhan ni di jolom laho makokopo. Dungi senyum-senyum matu hatai. Made itu dora pakilalana mangida si Jopi naposokon. Upaloa si polisi mangula di ibana. Asa huboto do satikosna. Bohado hapolinonna. Bohado hasationna marado ponao. Nunga biamang. Kasai be para loamme. Roma hotuson. Upaula pe sudena nglawis yakko. Ditogu mas si Jop. Molo di zahamuan no muse pangujungin ni jamitau na maksa di jabu. Kalian pasti gemetar. Dung di padopak kamu sudah hatorangan nahu pasahati jahaman nom musi dijabu turpukon iko kitir hamu majaha turpukon. Ujahaman langit halayang go ibana di boto do dalakku. Tuhan kenal Job siapa. Tung surah diuji ibana au songo sere napita ma au haruar. Gabe songo sere napita kaluar. Murni, mas murni. Kemudian marsi hoho do patu majujur bogasna sai hui huti hut do dalanna dangdung mani pilau. Dia yang setia. Dangdung hulao sitona naruar sian pamanganna. Gumodang do huradoti hata kana ruar sian pamanganna, sian pamangan ni debata dibanding dengan hangun waktu sendiri. Halai tahe parhata sada doang go ibana. Garis bawahi madi bibilmi parhata sada. Jedang adong naboy mengganggu gugat debata. Dia adalah pribadi yang bertindak secara absolut di dong. Dang adong naboy membatalkani. Aha pe pangkat di zolma di hasiang anon. Siapapun tidak bisa membatalkan karya dan rencana Tuhan yang akan berlangsung di dalam kehidupan seseorang. Tungise manatuk manogang imana jala guru lomoni rohana do di pasau. Kemudian ayat 5 ima alana ubanna tung tarsonggo tahu maradopon ibana tarsonggon. Itu. Ji gudang do neng jolma la gudang papahenan na tuhuria hirana ale-alena mana Tuhani. Enggak boleh dong. Ima alana ubanna gabe tarsonggo tahu maradopon ibana
molo sapala hubi kiri, garis bawahi akahidir. Jadi hati-hati orang yang merasa terlalu baik, memperhatikan orang miskin, memperhatikan orang lumpuh, memperhatikan orang-orang yang marginal, lalu seakan-akan dia adalah perwakilan Tuhan. Au nama Tuhan dong ambo di tonga-tonga ni pertidion. Ngau paroha nak kanada ngoli. Enak banget loh. Dan dia merasa dirinya sudah pribadi yang dekat sama Tuhan. Ada juga pendeta yang seperti itu. Karena kesuksesan pelayanannya, dia bisa menyembuhkan orang banyak. Seakan-akan dia menjadi Tuhan di tengah-tengah dunia. Hati-hati amang doho tamu inang. Profesimu bisa menghancurkan engkau. Jadi songoni setia masih jobi. Amang inang, aka hitir. Aka dodot. Keringat dingin di mana? Itu artinya keberadaan Tuhan itu tetap. Dia tidak hilang. Jeta jahama musai mula kimana ndo dijabu. Padopak-dopak matu hatorangan na hupasahati lam mamora mahamu di pangatusion na harga. Selamat berjuang mamanginang di nguluon. Kuboto hami gudang do hamaolon noaing. Nama bek kamu sipata jut tupudi jut tujolo. Dangadong hasoan. Dangadong naboy sitot dongon. Sipata hohom na mahita. Lama mikiri nama saya di kebutuhan ni anak kon, di kebutuhan ni kuria, di kebutuhan ni para daton. Alai inang mula mahamusyanon pesta gotilonon om magabe hadiah nom marga alini silua na pinasahamu tu tonga-tonga ni kuria dakya di tadi kod debataho ina dakya di tadi kod debataho amang ho do debata madongani ho molotung si pataroga lubang halisuksung na boloni makantam keberadaan ni ekonomi, makantam keberadaan ni situasi ni keluarga. Marhakotan mah di tiang pertunggul ni joroi, marhakotan mah di tiang pertunggul ni haporsiomi, golom, goma, haolma hadirion ni Kristus. Nahot madongani ho, di tonga-tonga di perdalanan ni ngolong. Selamat menderita dan selamat berjuang menerima hikmat yang paling berharga. Ketika engkau menjadi pribadi pemenang melalui penderitaanmu. Amin. Martangi yang mahita.